Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok sesi 1 ingin menayangkan hasil kerja kelompok kami yang beranggotakan saya Fadil Putra Ananda, Saya Ahmad Sutriswan. Saya Cahaya Askia. Saya Cinta Setia Utami. Kak.这一次，我真的睡着了。这一次，我真的睡着了。
这一次我真的睡着了。这一次。这一次。这一次我真的睡着了。
次，我真的睡着了。Kick.
sini kami akan mereview olahan hewani, yaitu sate. Asal Dari Madura. Makan aja. pedas tak? Enggak terlalu asin. Manis. Manis. Manisnya pun kayak enggak terlalu manis sekali gitu kan. Tapi sayangnya itu ya. Sejuk dah, dingin. Dingin. Dan mangganya pun kurang garing sih bagi aku. Oke lah, kalau rasanya. Sekian. Makasih. Di sini kami akan mereview hasil kerja kelompok kami, yaitu membuat goreng pisang kipas berasal dari Pontianak. Nah, ini pisang goreng. Jangan diganti-ganti. Sebenarnya mana sih? Ada rasa susu karena dia pakai susu. Ini topping apa nih? Rosmela. Oh, jatuh. Masih resmela. Rosmelanya sedap. Kurang topping ya. Sedap. Enak. Siapa bilang tak sedap? Sini lah rumah cinta. Enak loh rasanya. Dah. Love you. Thank you. Sekian dan kelompok kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeng jeng.